Alla gael llun, please? Fi'n gwneud pob dim heddi! Be be ti? Oh, Connie off. Oh! Fi'n lyfo Nadolig! Oh my god, mae'n gyd i ni sy'n fan hyn. Mae'n neud fi'n berffaith. Alla gael llun, please? A be fi'n neud lan? Fi'n gorfod cael llun, ife? Oh my god, mae hwn fel actual nightmare. A step 1, 2, 3. Ah, lovely. Diolch yn fawr. Hashtag Nadolig Llawen. Hashtag Nadolig. Hashtag Mamgies on the booze. Post. O, fi'n joio seri bach fel. Oedd dy ci yn joio bach o whisky fel. Ei, ei, gwrandewch ar hwn de, gwrandewch ar hwn de, reit. Oh my god, mae Rihanna wedi cael vegan Christmas meal. Oh my god, mae hi'n mynd i ennill hwn nawr. Pam so Santa'n licio cael... Beth yw'r pwynt? Mae Rihanna wedi cael vegan Christmas dinner. Mor cool. Pam so Santa ddim yn licio cael ei stuck yn y... Yn y, yn y... Cooler than cool, actually. Pam so Santa'n licio cael... Dychmygwch gyd o'r hashtags mae hi'n gallu defnyddio. Hashtag vegan life, hashtag vegan Christmas, hashtag Christmas Xmas vegan. Pam bod Santa ofn mynd yn stuck yn y, yn y simne? Mae fi'n fuming. Mae hwn 'di sbwylio popeth. Cos mae fe'n claustrophobic. Shut up, Dad! Mor disrespectful. A ti, insta whore. Insta be? Fi 'di bod lan ers 4 o'r gloch y bore yn stwffar y twrci 'na gyda stuffing homemade. Oh, Connie off. Ti lan y blydi dafarn 'na nithwr. Dim ond un peint ges i. Dim dyma beth yw Nadolig, ychan! Sa 'di cymryd llun o'r Christmas tree. A ti ar dy bloody ffôn trwy'r amser. Uh, oh, na ddim yn munud, ddim yn munud, fine. Beth amdano'r baban Iesu? Y baban Iesu yn y, yn y cryd. Hmm? Oh my god, mae Nadolig yn social construct. Chi gyd yn gwthio fi i'r limits, mae rhaid i fi weud. Allwn ni jyst gwenu unwaith heddiw, os gwelwch yn dda, achos mae fy nghi fan hyn, twel. So capitalist. Falle'r Nadolig ola i mam-gu hwn. Mam-gu. Na, Tony Aloma. Chi'n licio gravy na Ie, neis, neis. Nes i ddim rhoi lot o halen arno fe, Chi'n licio fe? Pawb yn iawn, pawb yn hapus? Ydy'r turkey ma'n sacrifice? Fi'n neud pob dim heddi! O, oh, Iesu Grist, oes rhaid i ti widdi? Chi gyd ddim yn gwerthfawrogi fi o gwbl! Ti'n gwybod fel dy fam? Fi wedi sef. Sorry. Eh? Na nes i weud... Pidwch becso. Marged, pidwch becso. O, mami, mami, ma, stop, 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 stop. Just bit o'r mash. Achos mae 'da ti'r dannedd mewn, twel. Eh? Mae 'da ti'r dannedd mewn, so mae'n just, just a mash. Na, wel, wi'n gofio dad-cu yn dyn nhw'n fe. Just a mash, sgol, mami. Sa'n gallu bita gyd o hwnna nawr. Just a mash. A bach o'r pys, sgol. Iawn? Right, te. Os rhaid ti gwisgo du ar dydd Nadolig, du. Ie, fi'n gwisgo du ar y Nadolig. Pam pam bod y dydd 'ma'n wahanol i unrhyw dydd arall o'r blwyddyn? Jiw, jiw, ti'n edrych yn fucking terrible. Alexis! Mae Calan Gaeaf 'di bod. Rho bach o ymdrech mewn i dy fam a'r teulu. Fi'n credu bod e'n amser i ti roi Christmas jumper neis mlaen. Mam-gu, sa i'n gwisgo Christmas jumper i neb. Jyst gwisga Christmas jumper fel fi 'di neud ychan. Ti'n edrych fel loser. Ti yw'r loser sy'n brainwashed gyda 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 social media. Ie? Wel ti'n lwcus, ti'n lwcus ges ti anrheg achos oedd mam 'di fforso fi i prynu t-shirt Ozzy Osbourne i ti. Loser. Ei, ci ar y ben nawr neu rhywbeth i... Sht. Oes unrhyw un mynd i ddiolch i fi am y, am y, am y bwyd 'ma? Fi 'di bod yn slavio drosto. Angela, allet ti ôl bach o whisky neu sherry i fi am? Alla i gael prosecco, alla i prosecco, please? Dim ond 14 wyt ti? Pawb yn hoffi'r anrhegion? Hmm? O ie, e, sgwr, plant. Diolch am y wipes sbectol. Diolch am y, am y pants. Mae hwn yn dod yn handi iawn. Mae nhw'n lyfli. Bydden i'n licio rhywbeth amdano fy nghroen i, ond um, mae wipes i'r sbectol yn iawn hefyd. It's the thought that counts, ife. Deg ystan bach i myngu, come on.